Mienh muoz-doic aac, dauh dauh yiem longx nyei fai oc? Ih hnoi daaih buangh caux yie oc. Ih hnoi naaiv yie dorh mienh muoz-doic mbuo daaih naaiv paax mborngz ประตูสยาม oc. Mienh muoz-doic mbuo duqv buatc liuz nyei video, tov mienh muoz-doic mbuo zatv ติดตาม zatv ถูกใจ bun nyei ช่อง Iu-Mienh Story caux jienv oc. Laengz zingh camv. Yiem naaiv mingh yie dorh mienh muoz-doic mbuo mingh mangc ninh mbuo ช่อง paax kaax caux nyungc wuov เนิน 102 oc. Zorqv yie mienh muoz-doic, ih hnoi daaih buangh caux yie oc. Nyei mbuox heuc Gauv Hiaang. Ih hnoi naaiv yie naaiv ช่อง paax kaax oc, yiem jiex nyungc wuov ประตูสยาม. Hitv dangh yie dorh mienh muoz mbuo mingh mangc wuov nyungc wuov mba'hnoi faaux caux jienv naaiv nyungc wuov mouc oc. Ninh mbuo nyei เนิน 102 naaiv yiem ndau Cietv Maengx naaiv oc. Hitv dangh yie dorh mienh muoz-doic mbuo faaux mingh ndau Cietv Maengx mangc mba'hnoi faaux caux mouc. Taux daaih lorqc mienh muoz-doic aac, yie mbuo กาแฟ mbuo daaih nziouv jiex nor, daaih taux naaiv yie buatc maaih janx daaih ndaangc daaih oc. A'jang yie mbuo ndiev biauv daaih, ninh mbuo daaih ตี 5 ครึ่ง oc. Yiem wuov ndiev maengx yie mbuo nyei biauv daaih naaiv mv baac mv go lorqc, ประมาณ 3 4 lo jauv hnangv oc. Daaih taux naaiv daaih buatc mouc nzueic gau, mba'hnoi mv gaengh faaux oc. Haaix dauh oix buatc hnangv naaiv, naaiv zuqc daaih nziouv deix. Mv baac mv maaih hnoi-hnoi hnangv naaiv oc. Hnoi baav mv maaih mouc koiv, lungh opv mv duqv buatc mba'hnoi. Ih hnoi naaiv mbuo maengc longx gau oc. Daaih taux naaiv buatc maaih jienv mouc koiv la'haaix, aengx mangc duqv buatc naaiv nyungc wuov mba'hnoi caux jienv. Hitv naaiv yie mbuo yiem naaiv zuov mangc naaiv nyungc mba'hnoi faaux oc. Mienh muoz aac, mba'hnoi faaux loh, nzueic gau. Mangc ga'naaiv, mouc koiv yaac nzueic, mba'hnoi yaac nzueic gau oc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo yiem jiex เนิน 102 oc. Nzueic gau ih hnoi aqv. Ih hnoi view yaauc gau, view nzueic gau oc. Mangc gaax. Yaauc gau, nzueic gau. Mv bung naaiv Janx-Laauv oc. Mv bung naaiv Janx-Laauv deix. Naaiv Janx-Laauv deix mv bung aac. Liuz mv bung naaiv Janx-Taiv deix, naaiv Janx-Taiv deix oc. Nzueic gau ih hnoi aac. Hnoi naaiv view nzueic gau. สวยมาก เดี๋ยวส่งให้ด้วย เดี๋ยวส่งให้ดู Nzueic gau, hnoi aac. View yaac nzueic, sieqv yaac nzueic. Mienh deix naaiv i dauh naaiv sieqv oc. Sieqv dorn nzueic gau. Maaih jangc dorn oc. Deix i dauh naaiv nor gorngv ninh mv gaengh maaih jangc dorn. โสด oc. สวยจริงนะทะเลเนี่ย นะคะ ยิ้มด้วยพี่ก้าว Mienh muoz-doic aac, hitv deix yie dorh mienh muoz-doic mbuo njiec ndau ndiev maengx mangc ninh mbuo nyei ช่องผาขาด oc. Ndiev maengx ช่องผาขาด baac nzueic nyei oc. ไปถ่ายกับดอกบัวตองนะบ่ ช่องผาขาด ndau ndiev maengx naaiv oc. Maaih jienv nyungc wuov biangh, ดอกบัวตอง biangh oc. Nzueic gau lorqc ndau naaiv mv baac. Mangc wuov ndiev wuov maaih jienv mouc naaic Janx-Laauv deic oc. Mv bung Janx-Laauv deic. Liuz mv bung naaiv gan wuov mbaengx wuov ngaanc mbaengx wuov naaic. Jiex mv bung naaiv benx nyungc Janx-Taiv deic oc. Mv bung naaiv Janx-Taiv deic. Naaiv a'hnoi a'hmuangx duih dien mbiungc naaiv. Ih hnoi naaiv maaih mouc nzueic gau oc. Mienh muoz-doic aac, aengx gan yie daaih oc. Gan yie njiec mv ndau ndiev maengx naaiv mangc ninh mbuo ช่องผาขาด oc. Ih hnoi naaiv view nzueic gau. ช่องผาขาด yiem ndau ndiev maengx naaiv oc. Naaiv mbaengx dangx naaiv. Daaih, zunc jiex daaih. Living life every day, late at night, not okay. All I Mienh muoz, yie naaic gorngv waac oc. gorngv dorngc deix zuqc deix, mienh muoz mbuo yaac mv dungx mangc faix yie oc. Taux loh, taux ninh mbuo ช่องผาขาด loh, mbaengx dangx nyei dorngx nyei naaiv. Mangc gaax, nzueic gorx. Taux daaih loh, mbaengx dangx aqv. Mienh muoz mangc gaax naaiv nzueic gorx oc. Mv bung naaiv Janx-Laauv deic oc, mv bung naaiv, mv bung naaiv Janx-Laauv deic. Ih hitv naaiv mouc om jienv mangc mv buatc. Mv zeiz naaic ndau ndiev maengx naaiv benx ndaaih oc. Ndau jiex ndiev naaiv maaih jienv ndaaih nyei. Yie tov laengz zingh mienh muoz doic mbuo camv oc, bieqc daaih tengx yie mangc nyei video. Liuz yie oix tov mienh muoz doic mbuo tengx yie zatv ติดตาม, zanv zuqc hnyouv bun nyei page caux jienv oc. Yie maaih page Facebook caux jienv nyungc wuov ช่อง YouTube oc, heuc Iu-Mienh Story oc. Mienh muoz doic mbuo haaix dauh haih กดถูกใจ, haih กดติดตาม naaic heuc fu'jueiv fun-faqv mbuo tengx zoux oc. Laengz zingh camv oc, mienh muoz doic aac, dauh dauh baengh orn oc. Zornc jiem duqv jiem, zornc nyaanh duqv nyaanh. Maaih lai maaih hnaangx nyanc, maaih nyaanh maaih jiem nongc, maaih fing maaih sokv ziux oc.